Akakit ko yung salamin kasi kanimuran. Kawawa naman. Yan, balay. Akakit ko pinagkakit salamin eh. Sabi ko kasi kanimuran. Alimarim, alimarim lang. Ah? Kalupad na anak mo yan. Alima, alimarimlak yan, alimarimlak. Bakit pala yung, o tala yung jacket ni Mamo? Lagda, patingin. Ay, oo nga. Eh, kasi kanimuran, at inyata bagyo. Grabe, wa kasi kanimuran. Buhos na ulan aking mundo'y lunuring lubusan.